teil rääkida natukene meest. Kindlasti olete suvel ostnud endale mee ja mesi on vedel. Ja nüüd, kui ta natuke seisab, siis ta hakkab häguseks minema. See on sellepärast, et tegemist on elusa tootega. Siin on ju igasugused suhkrud, igasugused pärmid. Ühesõnaga looduslik toode. Kui läheb natukene aega edasi, siis te näetegi, et mesi on teil kristalliseerunud. Vaat see kristalliseerimise kiirus oleneb sellest, kui glükoosi rikkas on teie mesi. Kui glükoosi on mees rohkem, siis kristalliseerumine toimub kiiremini. Kui aga fruktoosi on rohkem, siis aeglasemalt. Enamuses on Eesti mesi polüfloorne. Ehk siis mesi sisaldab erinevate õite nektarite tolmu. See ongi hea, sest tegelikult kõik need taimed, kus mesilane käib, need ju omavad kõiki oma raviomadusi või muid omadusi ja kõik need kanduvad siia mee sisse. Ja mida rohkem need erinevaid taimi on, seda parem ja väärtuslikum see mesi on. Tihti, kui inimesed ostavad ja suhtlevad mesinikega seal turul laadal, siis mesinikud näitavad neile mingit huvitavat paberilehte, ütlevad, et näete, siin on need näitajad, mesi on korras. Ja vaat selles laboris tehaksegi meil neid analüüse, mis siis need pannakse hiljem aktile. Ehk siis mõõdetakse niiskust, määratakse diastaasi ja hüdroksümetülfurfuraali. Miks on niiskus oluline mees? Sest vaadake, kui mesi, kuna ta on looduslik toode, siis ta on väga hea salvestaja. Jätate selle purgikaane lahti ja mesi imab niiskust, imab lõhna. Ja kui ta on väga niiske, siis ta hakkab käärima teil. Järgmine diastaas, see näitab põhiliselt korjemaad. Ehk siis, kus on mesilane käinud, milliseid lilli külastanud ja kus ta siis selle tolmu ja nektari on saanud. Et täpsemalt teada saada, siis kus see mesilane nektarit ja õietolmu korjab, on vaja teha õietolmu analüüsi. Ja seda teeb meil Mart Vill. Mart naerata. Tema teeb preparaadid ja siis vaatab mikroskoobis, missugused need õietolmuterad on ja kui palju need on ja kui tihedalt nad on. Kas nad on terved, kas nad on katkised. Näiteks kui juhul, kui on segatud õietolmu juurde, siis on näha kohe, et meie sees ei ole õietolmud ühtlaselt jaotunud, vaid on mingisuguse kobarana ja nad on katkised ja siuksed ühesõnaga täiesti ebamäärane pilt tuleb. Ja hüdroksümetülfurfuraal, see näitab siis mee, kas mesi on vana või on siis üle soojendatud. Ja kui te talvel ostate mett, ja kõrvuti näete kristalliseerunud mett ja vedelat, siis selge see, et talvel ju mesilased nektarit ei korja, et see mesi on soojendatud. Kindlasti hoidke mett päikese kiirte eest varjatult ja kindlasti mitte üle 25 graadi. Ja lõpetuseks tahaks öelda seda, et eelistage eestimaist mett, et siin me oleme kõik sündinud, kasvanud, ja see on meie vaimule ja kehale hea.